hyd yn oed ar y ffordd mewn. Mae yna lot o bethau diddorol yn y fama, yn does pethau ti di hel. Oes, wel, nes i ddechrau edefyn ar Facebook. Mae yna dudalen am hanes Tywyn, a nes i ddechrau edefyn ar hwnna yn dweud bod fi wedi prynu fan hyn a gofyn am atgofion bobl. Ges i gymaint o straeon difyr, de. A ges i lun o'r ddynas oedd yn arfer rhedeg y lle, a mae hwnna ar y wal wan. A hefyd ges i stori hyfryd rhyw foi yn dweud bod wedi dod yma i brynu fferins efo'i frawd pan oedd o'n hogyn bach, a wedyn bod nhw wedi croesi'r lôn at y fainc tu allan i'r pictures i fita'r fferins, a bod yna gar crand wedi pasio, wedi parcio tu allan. A pwy oedd yn y car? Ond John Lennon a Yoko, no? Na. Ie, wir. Felly, ti fo, so ni'n gallu rhaid hwn ar fatha Beatles tour, achos mwy neu lai, ti fo, mae'r Beatles wedi bod yma. Di canu, fama, mwy neu lai. Maen nhw wedi bod yn y lolfa yma. Do. Wel, tafliad carreg.